xyaum nco roob siab, huab cua txias zias pos huab nti, muaj ib lub zos Hmoob nyob rau saud. Nyob los muaj ib hmo, pog Muas uas yog tus niam coj dab nyob rau hauv lub zos hauv thiaj tau hais tias, hmo no cov dab poj koob yawm txwv tsis nyob zov kev lawm, yog leej twg tseem tawm mus sab nraud thiab, txhob cia siab yuav rov qab los tau. Cov neeg hauv zos maj nroos kaw qhov rooj cia kom ruaj noj hmo pw ntxov, vim hais tias hmo no yog ib hmo uas huab cua txawv heev. Xyooj yog ib tug mus phaj uas keej tshaj plaws nyob rau hauv lub zos hauv. Xyooj thiaj li nyeg kev tawm plaws mus, nws thiaj li tau hais tias, hmo no yog hmo cov tsiaj loj yuav tawm los coob zoo hwv tsam rau kuv tau tua. Lub sij hawm Xyooj mus txog ntua rau tom hav zoov ua cas ntsiag to tsis hnov suab nas suab noog quaj, tsuas hnov suab plas quaj ntxhe tuaj deb deb. Xyooj taug tus me nyuam kwj ha mus rau puag pem hauv ua cas pom ib qho ci npuaj nyob hauv hav dej tawm tuaj. Xyooj thiaj xav kiag hais tias ntawd yog dab tsi, kuv sim mus saib seb. Xyooj khaws nkaus coj los saib ua cas yog ib rab raj nyiaj qub qub thaum ub tej laus ntaus, tsis tas li tseem ua ib tug nab khaub zig rau ntawm lub raj ntawd thiab. Xyooj muab ua tib zoo saib ua cas tseem muaj ib co ntshav khub nyob rau ntawd, nws thiaj li muab txoj phuam coj los so tsuag tsuag. Xyooj thiaj li tau hais tias, tej khoom muaj nuj nqis thiab zoo tas npaum no leej twg tseem nqa tuaj pov tseg rau ntawm hav zoov no thiab. Thaum no Xyooj sim tshuab rab raj no maj mam ua cas nrov ntxhe thiab siab tas npaum ua rau cov nas thiab noog poob siab tag khiav nkag qhov zos pes zaws lawm xwb. Thaum Xyooj tshuab rab raj no ua cas zoo li muaj ib tug tsiaj loj loj cia li lwm kiag ib vuag ntawm Xyooj dhau plaws rau sab tod lawm. Xyooj los txog rau tom ntej no ua cas nws hnov zoo li muaj tib neeg caum nws qab, thiaj li tau hais tias, leej twg tawm los tam sim no, yog neeg los yog dab? Thaum ntawd kiag xwb txawm muaj ib tug dab ntoo dauv kiag saum ntoo los rau nram Xyooj dab qaum, lub qhov muag liab ploog ntsia ntsoov mus rau Xyooj. Lub sij hawm no Xyooj hnov tau hais tias txawv heev lawm, Xyooj thiaj li khiav ceev li ceev los, tab sis mas rab raj nyob ntawm Xyooj sab tes nrov heev li heev cuag mus nkaus li muaj ib tug neeg tshuab. Nyob rau tom zos pog Muas tsim dheev los nws pom kua tswm ciab ntws li ib lub ntsej muag tib neeg quaj quaj nyob rau ntawd. Pog Muas thiaj li tau hais tias, tuag lauj, zaum no luag nrhiav tau tus los hloov chaw rau luag lawm. Xyooj khiav los txog tom no ua li cas qhov twg los zoo ib yam nkaus, nws tsis paub tias txoj kev los rau tom zos yog txoj twg lawm, khiav thaum twg los zoo li qhov qub tas li lawm xwb. Nws thiaj li los rau tom ntej no ua li cas muaj ib lub qab tsuas ntawm no, lub qab tsuas ntawd tseem muaj ib lub suab hu rawv nws lub npe hauv tawm tuaj thiab.